І таким чином, як ви це зупинити, потрібно було пояснити. Ну, ладно, мала Бібла. Отже, в тим любов. І зараз, як побачив, так... О, Петрик Пеласк, дякую, що ви пискуєте ваші на цей темат написано. Маленькі тенденції, ви прекрасно розумієте, що ми живемо в Латвії. І не завжди ми можемо правильно оцінити, дорожити і цінити. Всі суспільство дасть оцінку, дасть відповідь. Не знаю, як це розкажу, було років. Тішуся, що панове розуміємо по польську, бо я по українськи не можу. Ми в Казахстані по-русски, тобто боремося. Chciałem po prostu podziękować za te wykłady, które były do południa i teraz przed obiadem, dlatego że one niewiele dały. Mianowicie jako taki wspólny mianownik, gdzie były różne, to wydaje się taka troska o wartości mocne. Dlatego, że nie jest tajemnicą, że w świecie jest walka między dobrym a złym. Ideologia gender, LGBT, plus jeszcze. I na pewno te instrumenty też prawne, zarówno państwa, jak i relacja kościół-państwo, one powinny służyć obronie wartości w państwie, w narodzie. I to też brałem z waszych wykładów, dziękuję za to. Pewnie jeszcze w każdym państwie jest droga przed nami, żeby te wartości bronić przez instrumenty prawne, no a uczelni na pewno to przygotowują. Także Bóg zapłać za to. I chciałbym jeszcze, ja nie znałem biskupa oczywiście Mikoły, a taki komentarz do tej ikony, niech by dał Jan Paweł II. Kiedyś Jan Paweł II wypowiedział się na temat znaczenia futbolu, piłki nożnej. No bo cały świat taki podniecony i święty Jan Paweł II powiedział tak. Wśród rzeczy, które nie mają żadnego znaczenia, żadnego, piłka nożna jest najważniejsza. To niech to będzie komentarz do tej ikony, dlatego że jednak ikony powinny być no, w 100% pokazywać na Jezusa, na wartości, a to już jest takie rozmycie. Carstwo Niebieskie biskupowi Nikole, ale niech ten, to myślę, że Paweł II nam wszystko wyjaśnia tutaj. Do profesora Sitana. Tak, i gdy Kościół, dlaczego Kościół zawiera umowę międzynarodową, bo jest jedynym podmiotem, jedynym kościołem, który ma uznanie osobowości prawnej na forum międzynarodowym. Jest suwerenem. Reprezentację w postaci Stolicy Apostolskiej. Чому Львів є місцем, де ми організуємо Конгрес Європи Христі? А тому, що Львів є частиною України, а тому, що Україна є християнською державою, де християнство має глибокі корні. Ми святкували рік тому 1030 років християнства на Україні. І частина Європи. Ми є частиною Європи. І тому ми вирішили собі нагадати про це, і Європі нагадати про те, що ми є частиною Європи, ми є частиною християнської Європи, і багато маємо що запропонувати Європі, тому що ми тут, як католицька церква, існуємо в двох обрядах і також маємо досвід спілкування з нашими братами православними чи протестантами. І українці – це, скажімо, плюралістичне суспільство, в якому є, скажімо, місце для тих, які вірять в Христа, різних народів, різних конфесій. І маємо щось спільне, можемо будувати на цьому місцеву державу. Тому що істини чи вартості, які виникають з християнства, можуть нас дійсно об'єднати. І яке звернення буде ще? Яке звернення? Звернення, хочемо попросити папу Франциска про те, щоб оголосив Яна Павла II, святого, покровителем або співпокровителем Європи і доктором церкви. Тому що його вчення для нас є дуже важне, тому що це є папа-слов'янин.
можемо сказати, також папа, який розумів нас, і папа, який розумів церкву. Церкву розумів не тільки західну, але розумів церкву як ту, яка була в комуністичному режимі, яка була репресована. І цей папа якби приніс нам свободу, але також його вчення може розв'язати ті проблеми, з якими зараз бореться Європа. Секуляризація, приниження, скажімо, людської гідності. То є все те, що папа в своєму навчанні піднімав. І думаю, що варто до цього заглядати. А оголошення його доктором церкви було би таким для нас спонуканням ще раз передивитися, про що папа вчив, що говорив в своїх проповідях, в своїх енцикліках, в своїх документах. Дякую. Поруч істотної сфери духа występує ще спільнота інтересів, але очевидно на базі підмітовості państw, чи підмітом są państwa narodowe. Був настільки великий, що оцінювати їх по-справжньому буде ще не одне покоління. Jezus wyszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa. Drogie osoby życia konsekrowanego, umiłowani bracia i siostry, opowiadanie o wizycie Jezusa w domu Zacheusza stanowi punkt kulminacyjny całej jego publicznej działalności, która już wyraźnie zbliża się ku końcowi. Jego postępowanie po raz kolejny szokuje towarzyszący mu tłum i spotyka się z niezrozumieniem, co staje się okazją do udzielenia apostołom i świadkom kolejnej lekcji. Ponieważ ludzie uważali celników za wielkich grzeszników, wejście Jezusa do domu samego ich zwierzchnika wywołuje u wielu zgorszenie. Aby je załagodzić, Zacheusz zabiera publicznie głos i oświadcza, że nie jest on takim niegodziwcem, za jakiego uznaje go krytyka społeczna. Oznajmia Panu i zarazem wszystkim tam zebranym, że połowę swego majątku daje ubogim oraz postanawia naprawić zło wobec osób, które skrzywdził. Zacheusz oświadcza zatem, że osobiste spotkanie z Chrystusem stało się przełomowym momentem w jego życiu, chwilą odwrócenia się od zachłanności, a zwrócenia ku wielkoduszności, która jest naprawdę wielka. Po wypowiedzi Zacheusza głos zabiera sam Jezus i oświadcza najpierw, że idąc w gościnę do zwierzchnika celników, przyniósł jego domowi zbawienie. Jego obecność sprawiła, że Zacheusz uzyskał wewnętrzne i zewnętrzne wyzwolenie. Został uwolniony od żądzy pieniędzy oraz od upokarzającej opinii, w której świetle był grzesznikiem niezasługującym na łaskę przebaczenia grzechów. Wydarzenie z dzisiejszej Ewangelii ukazuje oprócz osobistego nawrócenia Zacheusza również o wiele większy i trwający po dzień dzisiejszy sens misji zbawczej Syna Bożego, który przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. My jako chrześcijanie kontynuujemy to zbawcze zadanie, szukając dróg dotarcia nie tylko do jednostek, ale i całych społeczeństw. Dzisiaj wydaje się, że w świecie, a szczególnie w Europie,
Takie działania są bardzo konieczne. Zadziwia bowiem postawa marginalizacji życia religijnego i w wielu państwach skuteczna jej eliminacja z przestrzeni publicznej. Dzieje się to na naszych oczach. Dzieje się to w Europie, której korzenie są chrześcijańskie, w której geniusz ludzki na przestrzeni wieków, budując ogromne katedry, dawał świadectwo wiary, korzystając przy tym z piękna i potęgi dzieł ludzkich rąk i umysłów. Ku naszemu przerażeniu ten sam ludzki geniusz, porzuciwszy wiarę, potrafi te budowle burzyć, zacierając przy tym samym ślady wiary. W takim to czasie możemy powiedzieć: dobrze, że tu jesteśmy, tu w Lwowie, bowiem ta część Europy doświadczyła już wielkiego zniszczenia nie tylko świątyń, ale ludzkich wartości, takich jak moralność, sprawiedliwość, prawda, uczciwość i wzajemny szacunek. Ta część Europy doświadczona bardzo boleśnie i okrutnie, jednak się przebudziła i powstaje z kolan. To tutaj możemy spotkać wielu współczesnych Zacheuszy, którzy zaprosili do swego życia Jezusa i doświadczyli nawrócenia. To w tej części Europy dokonuje się wielka odbudowa tego, co zniszczyła cywilizacja nieprawości. Świadectwem takiego stanu rzeczy jest chociażby wasza obecność w Lwowie, który posłuchał świętego Jana Pawła II i kontynuuje jego wołanie. Duk in altum, wypłyń na głębię, wypłyń na głębię, Kościele Lwowski Łaciński. Pan z tobą. Nie lękaj się trudności, których i dzisiaj spotkasz na swojej drodze. Z Chrystusem odniesiesz zwycięstwo. My zatem mamy wiele odwagi, aby te słowa skierować do narodów Europy, zapraszając je do wypłynięcia na głębię wiary, nadziei i miłości. Umiłowani bracia i siostry, ostatnie lata pontyfikatu świętego Jana Pawła II upłynęły między innymi na refleksji o chrześcijańskich korzeniach. Dziś chodzi nie tylko o zauważenie ich i uznanie. Kościół, idąc dalej, zachęca także do ożywiania naszej wiary, bowiem im silniejsze chrześcijaństwo w postawach Europejczyków, tym mniejsze niebezpieczeństwo jego marginalizacji. Dlatego właśnie w tym miejscu, gdzie od wieków społeczeństwo kształtuje cywilizacja Zachodu i Wschodu, gdzie żyją od wieków ludzie różnych narodowości i kultur, można zrozumieć, co znaczy stwierdzenie świętego Jana Pawła II, że Europa ma dwa płuca. To znaczy, jest jedna, jest całością i potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania tych dwóch społeczności. Niech zatem to nasze spotkanie uświadomi Europejczykom, że wspólnota narodów Europy potrzebuje nas wszystkich, również świata chrześcijańskiego, który ma ogromny wkład w tożsamość naszego kontynentu. Dlatego mamy prawo zachować wiarę, żyć według przykazania Boga i miłości i bliźniego oraz w Ewangelii odnajdywać nadzieję nie tylko na lepszą doczesność, ale przede wszystkim na wieczność w gronie świętych i błogosławionych. Módlmy się za Kościół Święty, aby w dzisiejszym świecie cierpiącym z powodu różnego rodzaju grzechów oraz zniewoleń
nie przestawał być zwiastunem dobrej nowiny o zbawieniu. Ciebie prosimy. Każdego grzesznika. Zmiłuj się nad nami wszystkimi i obudź w naszych sercach wolę szczerego nawrócenia. W Kazachstanie. Powiemy tak, ja analfabetą naszych powiedzieć. Kościół katolicki w Kazachstanie ma następujące struktury. Jest metropolia, siedzibą w stolicy, w Astanie, która teraz nazywa się Nur-Sultan od tego roku. I w skład metropolii wchodzą archidiecezja Świętej Marii w Astanie, diecezja kargandyńska, diecezja Trójcy Przenajświętszej w Ahmaacie i administratura apostolska w Atyrau. Niedawno, w tym roku, Ojciec Święty ustanowił też administraturę apostolską dla greko-katolików. Nazywa się oficjalnie ta administratura dla katolików bizantyńskiego obrządku. To jest taki nowy dar właśnie Kościoła. Greko-katolicy nie mieli swojej struktury. Ojciec Wasyl Govera, rodem z Ukrainy, jest pierwszym administratorem apostolskim dla katolików bizantyńskiego obrządku Kazachstanu i Azji Centralnej. A skąd katolicy w Kazachstanie? Skąd katolicy? Największe zasługi pewnie to ma Józef Stalin, dlatego że przesiedlał miliony ludzi do Kazachstanu i w tym też katolików różnych narodowości. W 1936 roku na przykład z Ukrainy przesiedlono 60 tysięcy ludzi, to byli głównie Polacy, oprócz nich też trochę Niemców. I z terenów właśnie Kamieniec Podolski, Żytomierz, Chmielnicki. Oczywiście to nie był początek Kościoła katolickiego w Kazachstanie, dlatego że chrześcijaństwo tam jest od pierwszych wieków, szlak jedwabny. W XII-XIII wieku były misje franciszkańskie, w XIII-XIV, przepraszam. W 1340 roku zginął biskup misyjny franciszkanin Ryszard de Bourgogne. I tak samo przed rewolucją październikową ludzie jechali dobrowolnie do Kazachstanu, na przykład Niemcy z Powołża. Wśród nich byli katolicy, tworzyli wioski, parafie katolickie. Więc katolicyzm nie zaczął się od czasów Stalina, ale to był taki szczególny właśnie rozwój. Oczywiście nie było kościołów, bo to były lata 30. To wszystko było właśnie w okresie wielkiego prześladowania, ale ludzie wiedzieli, że są katolikami, nie mając świątyń, kapłanów, modlili się na różańcu. Z Ukrainy tą miłość do różańca przywieźli i różaniec musiał zastąpić wszystko. Był tylko chrzest dzieci nowonarodzonych, wiedzieli jak chrzcić te dzieci i mieli różaniec. To musiało przez dziesiątki lat zastąpić sakramenty, kościoły, hierarchię, kapłanów, ale różaniec okazał się wielką mocą dla tych ludzi. Pierwszy kościół był wybudowany jako dom modlitewny przez biskupa grecko-katolickiego Aleksandra Hire z Zakarpacia, który służył i dla Niemców, i dla Polaków, i dla Ukraińców, dla wszystkich. Tak, najpierw modlono się w ziemiankach, w domach prywatnych, a później w latach 70., nawet trochę wcześniej, próbowano otworzyć domy modlitewne z domów prywatnych i jednym z pierwszych właśnie był biskup Aleksander Hira. Oczywiście, kiedy on mieszkał w Kargandzie, ludzie nie wiedzieli, że to jest biskup. Nie wiedzieli, bo był tajnie wyświęcony, nie mógł się przyznać do tego. Ale to jest właśnie, no, sługa Boży też, jego proces beatyfikacyjny trwa. Jak układała się ta współpraca duchowieństwa obrządku łacińskiego i wschodniego katolików, grekokatolików i
katolików obrządku łacińskiego. Czasem prześladowań, tak? No, oni tam nawet nikomu do głowy nie przyszło, że może być jakiś spór, czy jakaś niechęć. Po prostu poczucie jedności Kościoła. Służono wzajemnie wiernym, nie patrząc, kto jest z jakiego obrządku, dlatego że każdy ksiądz był na wagę złota. Błogosławiony Aleksiej Zaricki, Riasnaja Ruskaja, tam jest pochowany, to on, męczennik, umarł w 1963 roku w obozie koncentracyjnym w Karagandzie, służył wszystkim, tak samo i księża rzymskokatolicki, błogosławiony Władysław Bukowiński, urodzony w Berdyczowie, służyli wszystkim i to, także wspólnie stanowili jedną taką rodzinę kapłańską. Skąd duchowieństwo obecnie biskupie? No wcześniej właśnie wielu miało korzenie tutaj z Ukrainy, obecnie nas jest 6 członków Konferencji Episkopatu Kazachstanu. Każdy jest obywatelem innego kraju. Wymienię te kraje, to jest Ukraina, to jest Wasilkowera i dalej jest Kazachstan, Hiszpania, Włochy, Polska i Niemcy. Każdy jest obywatelem innego kraju. W Kazachstanie jest możliwe, że biskup może być obywatelem innego kraju. A jakie języki liturgiczne? Językiem numer 1 w liturgii jest język rosyjski. 130 narodowości mamy, więc a jedynym językiem, który znają wszyscy, to jest język rosyjski, bo kazachski odradza się dopiero po czasach właśnie prześladowań. Języki też nie były, jak nie miał tej wolności dostatecznej, prawda? Więc, a ten język znają wszyscy, to jest język liturgiczny. Oczywiście są msze święte też w innych językach, po polsku, grekokatolicy mają starocerkiewno-słowiański, ukraiński, rosyjski nieraz, jak jest potrzeba, bo też nie tylko Ukraińcy są z wschodniego obrządku. Niemiecki już teraz raczej nie ma, to jakim przysięty, milion ludzi wyjechało do Niemiec, milion ludzi z Kazachstanu, ale dla obcokrajowców angielski, koreański, po włosku nieraz msza święta jest dużo właśnie obcokrajowców też pracujących w Kazachstanie. Czy przychodzą do kościoła nie katolicy? No jak kto już wszedł do kościoła, to jest katolikiem, prawda, gdy chodzi o włączenie się przez wiarę i chrzest, ale chodzi Panu o korzenie, tak? Ludzie przeróżnej narodowości są katolikami, także Kazachowie. Tak, tak. Dziękuję. No to dziękujemy bardzo. Dziękuję. Ukraina ma wielkie związki właśnie z Kazachstanem poprzez kapłanów, którzy stąd pochodzący służyli w Kazachstanie, jak błogosławiony ojciec Bukowiński, błogosławiony ojciec Zaricki i księża Dżepecki, Kuczyński, Kaszuba, sługa Boży, biskup Hira, o którym Pan wspominał, też sługa Boży, więc także ksiądz Świdnicki, Józef z Murafy. Lista byłaby na pewno wiele dłuższa i grekokatolików, i rzymskich katolików, kapłanów, a niedawno po raz pierwszy od wielu lat wyjechał kapłan ojciec Siergiej z tej diecezji właśnie lwowskiej do administratury apostolskiej w Atyrau. Bóg zapłać i daj Boże, żeby ten duch misyjny na Ukrainę trwał, dlatego że wyjeżdża chociażby jeden kapłan, a przynajmniej 100, zaczyna myśleć o nim, modlić się, niepokoić, może mu coś potrzeba. Przez wyjazd jednego odradza się przynajmniej 100 wokoło niego. Dobrze. Dziękuję.